Bore da bawb, a croeso cynnes i chi gyd i'r digwyddiad yma yn yr Eisteddfod i ddathlu 20 mlynedd o gynllun ysgoloriaethau PhD y Coleg Cymraeg. A mae'n wych gweld cymaint o wyneddau cyfarwydd yn y gynulleidfa. Nawr, dwi ddim wedi bod gyda'r coleg ers dechrau'r cynllun, yn wahanol i rhai o'n hydreithwyr i yn y gynulleidfa, ond dwi'n ffodus iawn o fod wedi cael y profiad o gael yn addysgu gan rai o gyn-ddeilied ysgoloriaethau PhD y Coleg. A un o'r pethau sy'n codi yn aml gyda ni yn y sector addysg uwch yw pwy fydd yn olygu os ydw i'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg. A mae'r cynllun ysgoloriaethau PhD wedi gwneud cyframiad eithriadol tuag at datblygu cenhedlaeth o ddarlithwyr sy'n gweithio'n rhyngwladol ac sy'n arloesi yn meysydd nhw. Felly mae'r ateb yn gallu cael ei roi'n glir iawn i'r myfyrwyr bydden nhw'n cael profiadau arbennig wrth astudio trwy gyfrwng Gymraeg. Mae hyd yn oed yr effaith yn mynd tu hwnt i'r byd academaidd hefyd. Llynedd fues i'n ngwyl lleisiau eraill yn Aberteifi, a Dr Gareth Gwnello nath astudio ar gyfrwng yn Brifysgol Cymru yn un o'r rai oedd yn diddamu yna. Felly mae'r effaith yn mynd tu hwnt i'r byd academaidd hefyd, ac yn cael effaith ehangach ar gymdeithas. A wnaeth i glywed mwy am hynny yn bore yma. Felly fi'n falch iawn yn disgrifo ar y wennau at gyfarwyddwr addysg uwch ac ysgrifennydd y Coleg Cymraeg, Dr Dylan Phillips, sydd yn arwain ni drwy'r bore. Felly diolch. Wel, diolch yn iawn, Gwenllian. A fel oedd Gwenllian yn nodi, mae hon yn blwyddyn nodedig iawn yn hanes y cynllun ysgoloriaethau ymchwil. Mae'n 20 mlynedd i'r blwyddyn, y gwir, ers i ni sefydlu'r cynllun. A mae'n braf iawn tri bod mae heddi bod yn rhan o ddatblygiadau y penblwydd pwysig iawn yma. Nawr, fel o'r Gwenllian yn hinto'n gryf iawn yn fyna, wi wedi bod yn ymwneud i'r cynllun ers bron o bod i ddechrau'n deg, y gwir, a mae wedi bod yn ogystal â neu fi deimlo'n hen iawn ar y degau. Mae rhaid wedi dweud mae wedi bod yn rhaid i gael bod yn rhan o gynllun sydd mor bwysig a mor werthfawr i'r Coleg Cymraeg. Fwy na thebyg un o'r cynlluniau pwysicau i wedi bod yn ymwneud ag ers y dechrau. A wi'n gwybod bod nifer fawr o unigolion wedi bod yn cefnogi'r cynllun ac i drwnyddodd. Ni wedi bod yn ffodus iawn yn amlwg i fod yn troi at nifer o academyddion hŷn sydd wedi bod yn goruchwylio'r cynllun. I ni wedi bod yn ffodus iawn hefyd i gael nifer o bobl i'w cyfraniad cynllun, darparu hyfforddiant i'r myfyrwyr PhD, a hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i ddau o yn staff ni, Lois McGrath, sydd bellach wedi gadael y coleg gyda Lwyddo Brifysgol Bangor, a erbyn hyn Dr Marnon, Elin James, y ddwy ohonyn nhw wedi bod yn swyddogion ymchwil a profiant gyda'r coleg, a wedi cefnogi'r cynllun ysgoloriaethau mewn ystod y cyfnod hwnnw. Ond yn bennaf, wedi bod yn bleser pur i fi weld cynifer o unigolion disglair yn dod trwy'r cynllun ei hunan. Ac erbyn hyn, i ni wedi cefnogi 180 o bobl. Mae hwnna'n anhygoel i feddwl bod yna 180 o unigolion wedi wneud eu PhDs, just ar nawdd y coleg, ond y rhan fwyaf ohonyn nhw wedi cynhyrchu gwaith hefyd trwy gyfrwng y Gymraeg, mewn pob math o dysynau gwahanol. A yn amlwg, mae pob math o bynciau, fel o'n i'n gweud, ond mae teitl y sesiwn, Cyfergydion, TV, ac arfordir Fietnam yn amrywiol iawn, fel chi'n gallu gweld, a gobeithio bydd hynny'n ei bach o'i synwyr chi yn y man. Felly, wy'n hynod o falch i cael canu llwyfan bore yma gyda 3 o'n deiliad ysgoloriaeth ni. Dr Hywel Griffiths, nawr sy'n eisiau fi i gyflwyno Hywel i'r rhan fwyaf ohonoch chi mynd enw ac yn wyneb cyfarwydd i bawb, mi'n siŵr. Mi oedd Hywel yn hyd y cohort cynta i ddod trwy'r cynllun PhD, yn gwneud i'r doethuriaeth yn Brifysgol Aberystwyth yn y maes daearyddiaeth, lle erbyn hyn wyt ti'n ddarllenydd yn yr adran yn Aberystwyth. Di croeso ti'n Hywel. Catrin Roberts, drws nesaf i fi fynd wedyn, sydd yn fydfraig gyda bwrdd iechyd Betty Cynfalidyr, ond hefyd yn ei PhD gyda'r Coleg ym Brifysgol Bangor, wedi croeso Catrin. A wedyn Dr Bedwyr a Fion Thomas. A mae Bedwyr yn un o'r criw mwyaf diweddar i gwblhau i doethuriaeth yn llwyddiannus trwy'r coleg, a hynny yn Brifysgol Caerdydd, ond yn para ar ffyswch da'r coleg, a fy'n nhw bryd trwy fod yn swyddog cangen i ni yn Brifysgol Metropolitan Caerdydd, felly croeso Bedwyr hefyd.
Na dyma pawb sydd ar y panel yn fan hyn bore yma yn cynrychioli gwahanol gyfnodau, gweud y gwir, yn hanes datblygiad y cynllun ysgoloriaethau dros yr 20 mlynedd bethau. A mi oedd Hywel yn bydd y ffynta fel o'n i'n nodi. A mae Catrin yn tynnu at ei derfyn, felly gyda'r pobol mwy o cyfredol sydd gyda ni. Nawr, mae pethau'n wahanol iawn heddi beth o'n nhw 20 mlynedd ôl. Gai ofyn ti Hywel, yn yw, dargogiadau di, siwr oedd pethau y maes addysg uwch pan nes di ddechrau ar y cynllun ysgoloriaethau? Ie, diolch yn fawr, Dylan. Yn braf iawn cael bod yma. Ie, mae'n, wel, dwi'n meddwl, es i astudio deirfiaeth a mathemateg yn Mhrifysgol Aberystwyth, a mi o'n i'n yn lwcus a gweud y gwir oherwydd mi oedd 'na ddarpariaeth gyfrwng Cymraeg yn yr adrannau cael ei gynnig gan Rhys Jones ac Aled Rowlands yn sicr yn yr adran deirfiaeth a gwirfoddau deuar. Ond yn gyffredinol, oedd e'n gyfnod pan oedd 'na ymgyrchu a galw am be oedd ni'n cael ei alw yn Coleg Federal ar y pryd, mwyn cydlynu mwy o'r ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg. A'r ddadl ar y pryd oedd bod yr ddarpariaeth ar draws Cymru yn anghyson, a bod yn dibynnu ar y helaeth ar ewyllys da pobl mewn adrannau oedd yn fodlon yn gwneud eu gwaith ychwanegol yn mewn ffordd o ddarparu addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, fel fi'n gweud, o'n i'n lwcus nes i gallu astudio cyfran helaeth o'n fodiwlau yn sicr mewn deirfiaeth a tiwtora trwy gyfrwng y Gymraeg yn adran mathemateg hefyd, ond o'n i'n gwybod bod hynna ddim yn o reidrwydd yn wir ym mhob pwnc nac yn bob prifysgol. Felly oedden ni'n gweld bod angen mwy o gysondeb a mwy o mwy o gynllunio cenedlaethol, a dyna pam mewn ffordd oedden ni'n yn rhan o'r ymgyrch dros Coleg Cymraeg a gweld wedyn cam naturiol wedyn i gyfrannu at addysg uwch gyfrwng Cymraeg wrth symud mlaen. Felly, yn amlwg, mae'n lot o'r wedi newid, fel o'n i'n gweud, yn ystod beth i'n mynd y ddechrau yna. A mae yn braf iawn gallu tynnu sylw at y bod ystod y bynciau sydd erbyn hyn wedi datblygu i fod yn cyson ymchwil dan nawdd y coleg. Popeth o athroniaeth i zoleg, astroffiseg i rystryffurau. A fi'n gwybod bod nifer ohonoch chi wedi clywed y joc mae gennau o'r dan, ond mae mod bydd popeth dan hael erbyn hyn trwy gyfrwng Gymraeg, dim oes yr hael ei hunan. Ac un o'r gyfeithwyr i'n Brifysgol Aberystwyth wrth gwrs yw Morgan yn arbenigwr byd-eang ar astroffiseg a ymchwil yr hael yn benodol yn dweud. Felly, cyn i ddod ato chi Catrin y Bedwyr hefyd, o'n eisiau tynnu sylw at cwpl o enghreifftiau ymhlith y Rogues Gallery nawr i unigolion sydd gyda ni ar y sgrin fan hyn. Mae dau sleid nesaf fi'n credu'n dangos rhai o'r unigolion a'i cyfraniad nhw a trawesbedd i gwaith nhw, dweud y gwir, o safbwynt y Gymraeg. Dr Honwen Lewis bu'n ymchwilio i ddatblygiad lleferydd mewn plant dwyieithog, ac sydd yn gweithio erbyn hyn fel dylwythydd therapy iaith o'r lleferydd yn Brifysgol Net Caerdydd. Dr Rhys Compton Jones wedyn, nath 'i PhD fe ym Mhrifysgol Abertawe ym maes genomeg. A mae Rhys erbyn hyn yn gweithio i gwmni biotechnoleg mawr yn datblygu berchlynau i clefydau hintus fel Covid-19. A wedyn Dr Laura Beth Davies, nath hi i doethuriaeth hithau yn Ysgol Cymraeg Prifysgol Caerdydd, a nath hi edrych ar y symud dysgwyr mewn addysg bellach yn benodol dros astudio trwy gyfrwng y Gymraeg a trwy gyfrwng y Saesneg. Felly, yn amlwg, gwaith bellach sydd yn gymorth i ni yn y coleg yn sicr. A mae hi erbyn hyn i'w swyddog ymchwil gyda Gys-Adran y Gymraeg yn Llywodraeth. A wedyn Marjorie Thomas, eto, bach o bias hwn sydd ar Prifysgol Net Caerdydd, o'n i'n sylwi, Dedwyr, di falch hwnna, lle, sydd ar fi'n goffin i PhD hithau yn yr adran addysg. A fel hawl hymchwil hi, bydd hi'n datblygu profion dyslexia yn y Gymraeg. Maes yma gwir angen yn amlwg am adnoddau a chymorth ar athrawon a rhieni mwyn cefnogi'r plant. Felly, yn lle bod fi'n pentyfu nifer mwy o enghreifftiau, mae gyda ni glip fideo fach i chi hefyd i ddangos rhai o deir yn sôn am ei hymchwil yn ei eiriau hunain.
Oedd o'n trobwynt reit pwysig yn fy nyrfa, dwi'n meddwl. Trwy wneud PhD, chi'n datblygu ystod eang o sgiliau. Dwi'n meddwl rhywbeth sy'n sort of yn eisiau dros bopeth yw'r ffaith bod fi'n gallu byw fy mywyd proffesiynol trwy'r Gymraeg. Swn i 100% dim lle dwi wan. Swn i heb wneud y PhD. Fi'n moyn cael rhyw fath o effaith gyda'r ymchwil dwi'n neud, bod yn adwail at impact, bod yn newid y byd gobeithio mewn rhyw ffordd bositif. So, enw fi di Seren, a dwi yn hogan o'r Bala. Ges i magu yna, o'n i'n mwynhau rygbi, ond o'n i'n brifo los, so ges i los o anafiadau, a nes i actually gorfod stopio chwarae rygbi. Ario, bron iawn, sbardun o beth yn y byd, dwi eisiau gwneud gwahaniaeth yma. Dwi eisiau gwneud yn siŵr bod yna llai a chai o bobl yn profi be o'n i'n profi. Nath un o'n deleiswyr gysylltiad dweud, mae'n cyfle i fynd am ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg. Os ni'n wedi gallu mynd am yr ysgoloriaeth, os ni'n mynd siarad Cymraeg, os ni'n wedi meddwl mynd am PhD fel arall. Ond oedd y pwnc yn rili diddori fi, oedd e'n neud efo anafiadau rygbi. Ges i'n bagiau fferm beef a David. Ffermio wastad yn rhywbeth oedd yn rili angerddol i fi ers pan o'n i'n grwt fach yn wastad yn joio bod mas. Ni mewn ardal sydd yn dioddau lot o TV bichol ar ein ffermydd. Mae fe'n afiechyd hynod o ddinistrio. Ni wedi cael nifer o achosion ohono gytre. Mae'r achos emosiynol na, oedd e'n rhywbeth o'n i yn angerddol iawn eisiau neud gwahaniaeth yn fyty. Nes i un o dylithwyr am maith yn holi fi, a bydd y diddordeb da fi i ymgeisio ar gyfer grant PhD gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, i edrych mewn i TV ar ffermydd yn Gymru. Oedd hwnna rhywbeth oedd gyffroi fi? Pan nes i tyfu lan, oedd fi mam a mam gyn yn wedig rhwng fi yn diddori mewn y byd natur. O'n i wedi tyfu lan yn bywla, dim yn bell o gwbl o'r arfordir. Na pam dwi wedi dod mewn i gyrfa yn y maes sefydlu'r. Os ni'n meddwl am yr heriau mowr y byd ar hyn o bryd, pethau fel newid hinsawdd, yr unig rheswm ni'n gwybod bod yr hinsawdd yn newid yw achos ymchwil. Dwi'n wir yn arbenigol pethau fel hyn yr arfordir, so y Coleg Cymraeg neges y trwy tywod, fod fe'i heli, cynnydd mangrove hefyd lawr yn y siwrale, a nid jyst fel y bywyd amgylcheddol a y bywyd byth, ond hefyd y pobl sydd yn rhan o stori o'r arfordir. O'n i moyn aros yn Nghymru i astudio ac o'n i moyn neud trwy gyfrwng Gymraeg hefyd. Dwi wedi creu modiwl yn canolbwyntio ar pwysigrwydd arfordiroedd mod gwrdd fel hyn ac i ysbrydoli wedyn fod yn myfyrwyr a'r staff gynweithio gyda. Dwi wan arwain ar addysgu cyfrwng Cymraeg yn yr ysgol Gwyddorau Chwaraeon ym Mangor. Felly dwi'n cael y cyfle i ddysgu'r genhedlaeth nesaf o myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg i fod yn rhan o chwaraeon ac i fod yn rhan o'r sgwrs yna yn chwaraeon. Fi'n joio'r thyfodaeth ni'n cael mewn darlithoedd, cael dysgu myfyrwyr hynod o angerddol. Fi'n gallu bod 1 munud yn y lab yn edrych ar symog byw, a wedyn ni gallwch chi fod mas yn y can edrych ar tryden ta fi. Mae meithyddiaeth mor eang. Y peth gorau am y swydd yma yw hwn. Rhaid gallu mynd mas i'r maes ar hyd o'r arfordir, a felly nid jyst yn Nghymru, ond hefyd wedi bod i Bangladesh, i India, i Fietnam hefyd, gwneud rhwng hwnna, a wedyn dwi'n dod o hyn i gyd at ei gilydd i greu stori, i gyfleu at y gwyddonwyr, at y policy makers. Mae'r ymchwil yna yn gallu cael ei gyhoeddi ac mae fe'n iasu neu gwahaniaeth. Pinnacle y PhD rili, ac o'i aborth nôl i'r hyfforddwyr a'r staff meddygol, be ydych chi angen edrych ar i allu rhagfynegu anafiadau digosrych. A dwi'n meddwl bod fi jyst yn rhoi gobaith i bobl falle bod ni yn ceisio wneud y gêm yn le saffach. Byddai'n ddiolchgar am beth i'r Coleg Cymraeg, ond y llwyddon maen nhw wedi rhoi i fi fatha hogyn bach o Bala, I guess. Wel, mi'n siŵr bod chi gyd am cytuno, mae hwnna'n fideo hyfryd i gwir, am teimlo eitha emosiynol bod tro fi'n ei weld yde. Ond mae'n dangos y dedi y math o effaith ni cael fel corff, fel sefydliad, yn cefnogi folion a daith
a paid sydd â gymaint o potensial a gymaint o impact yn y pen draw. Iawn, Bedwyr, beth ydych ti nesaf o ran gwirionedd y dy fags ti? Siwr dechreuo dy ddiddordeb ti'n amgen? Wel, ie. Cofio ni wastad yn blentyn eitha ddwbedig. Fi'n cofio, pan o'n i'n tyfu lan, chwarae gyda Lego ac yn o blaen, fi oedd yr un oedd yn cydilyn y cyfarwyddiadau, yn adeiladu'r model ac yn o blaen, a wedyn y mrawd i oedd yn mynd i chwarae i finistrio fe yn y bynnag. So, mae'r diddordeb yn gyda sut mae pethau'n gweithio wastad i bod yna. A ar hyd yn oes yn yr ysgol, oedd y gwyddorau a mathemateg yn fynyddori bach yn fwy na'r celfyddydau neu dyn ni nid i ddweud bod dim diddordeb gyda fi yn hynna, ond y gwyddorau yn mynd yn niddordeb penna fi. A wedyn, byddai'n weithio'n galed yn yr ysgol a astudio gradd mewn cemeg yn Rhydychen, wedyn, meysydd integredig yn 4 mlynedd cyn dychwelyd i Gaerdydd i wneud y doethuriaeth a nawdd y coleg. A wedyn, wyt ti yn fwriadol eisiau astudio ar gyfer gradd uwch drwy gyfrwng Gymraeg wedyn? Wel, o'n i'n gwybod yn iawn bod fi eisiau dychwelyd i Gymru ar ôl astudio yn Lloegr. A digwydd bod, gweld ystyseb, yn credu, fy nain mi nath weld yr ystyseb yn cylchgan golwg yn cyrraedd Ian fan y draw. A ni'n meddwl, mae hwn yn gret. Mae gen i'r cefndir. O'n i ddim wir di ystyried wneud doethuriaeth y pic yn ar ôl gradio. Ond o'n i'n meddwl, mae hwn yn gyfle rhy dda i anwybyddu. So nes i'n geisio yn llwyddiannus. A nes i, very good, newid maes o fewn cemeg o fod yn studio pethau fel cemeg gwantwm a magnito, cemeg yn ymwneud gyda magnetic, na lasers ac yn y blaen, i byd cemeg feddyginiaethol, felly creu, cyffuriau i bob pwrpas yma yn trin clefydau. So dyna fath o testyn yn ymchwil i wedyn, o ceisio creu cyffuriau i greu therapi ar gyfer clefydau ion, sef rhai niwroddiriwiol penodol yma sydd hefyd digwydd bod yn heitus. Pethau erchus, diolch beth nhw'n bryn iawn, ond gys y cyflwyniad yna drwy gyfrwng y Gymraeg, oedd yn oruchwylio i digwydd bod siarad Cymraeg, oedd digwydd bod hefyd nifer o'r ymchwilwyr yn yr uned yna yn siarad Cymraeg, neu wedi dysgu Cymraeg, felly oedd modd yn naturiol iawn i trafod y tesynau manwl yma yn defnyddio'r Gymraeg. Felly oedd hwnna'n chwal yr iach ar ôl bod yn astudio just drwy gyfrwng y Saesneg o'r iawn. Da iawn. A wedyn, yn amlwg oedd y trwywyr y ti wedi cymryd yn weddol gonfensiynol o ran i gradd israddedig, a wedyn nid dyna'r cynllun o llym wedi mynd yn syth wedyn i wneud gradd uwch. Ond dylwyddyd ti capsyn bach yn rhai convensiynol na hynny. Felly, mi nes i gymhwyso a gweithio am nifer o blynyddoedd fel byddwraig yn gynta, gyda'r gwasanaeth iechyd. Cyn bod ti'n penderfynu mynd i wneud ymchwil. Felly, beth oedd y cynhesiad tu ôl i hwnna de? Diolch, Iwan. Wel, oeddwn i beth yn meddwl pan mynd ysgol, sy'n ni hyd yn mynd i brifysgol heb sôn am fod yn gwneud deithuriaeth. Felly, mae'n siwfnau wedi gymryd trwy'r gwahanol iawn i be o'n i ysgol. Ond dwi'n berson ymarferol iawn, dwi'n berson pegyn mwylo a defnyddio yn peth. A wedyn, dwi'n berson hefyd eisiau bod yr ateb. A heb wneud bach mwy o astudio, do'n i ddim yn ffid yr atebion mewn isio ar lawr yr ysbyty. A felly, o'n nhw'n teimlo fod rhaid i fi fynd ymlaen efo'r awch yma i chwilio am yr atebion. Ac i fi, o hynny'n meddwl bod yn rhan o brifysgol, a ffynnu nhw yn nghynghori fi i fynd am yr ysgoloriaeth a dilyn yr cwestiwn yna yn eich atebion ni. Siarad sy'n fwy am dyn? Ie, felly, yn gweithio yn geiligol, yn dwyieithog, o'n i'n cael y profiad, mae rhan fwyaf o Cymru Cymraeg yn cael o sicro un iaith gyda'r llall yn hollol naturiol. A wedyn nes i ddechrau meddwl, dwi'n mwynhau y gweithio'n ddweimhogol drwy gyfrwng y Gymraeg, a dwi'n gweld merched yn mwynhau y profiad drwy'r Gymraeg. Ond do'n yn tystiolaeth i brofi bod y Gymraeg yn gwneud gwahaniaeth
mewn gofal mamolaeth. A felly, dyna lle nes I gychwyn efo'r gwaith a ffeindio allan ydi profiad nechodd o ddefnyddio'r Gymraeg yn effeithio profiad geni nhw. Eto, fel bydraid, o'n i'n fusmeslyd ac o'n i eisiau gwybod os oedd yn wir i'r bydwragedd hefyd. Felly, ydyn nhw'n cael mwy o fodlonrwydd drwy gwaith wrth cael defnyddio eu mamiaith ac wrth gwrs os oes ne ddwy ochr o'r par yn cyfathrebu. Felly, gobeithio bod yna wasanaeth gwell i'w gael. Diolch. Ac yn amlwg mae'r eires na, y maes ymchwil na'n gyffredinol yn dangos pa mor bwysig yw i bod gyda ni modd nid unig i ddylanwadiad bolisi, ond i ddatblygu unigolion trwy'r hyfforddiant ni'n darparu wedyn, yr addysg sydd ar gael yn y brifysgol wedyn, i greu ymarferwyr proffesiynol sydd yn gallu darparu gwasanaeth iechyd mewn cyd-destun heriol ar y degau, ond yn sicr gyda'r claf ar defnyddio'r gwasanaeth mewn golwg a chyfathrebu yn glir gyda nhw hefyd. Felly, os gael droi'n sydyn at y gynulleidfa, i ni gael glywed gan rhywun sydd wedi cael profiad pa mor bwysig yw i gael gofal drwy gyfrwng y Gymraeg. Croeso Mari Emlyn, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni heddi. Gael ofyn i chi rannu profiad gyda ni fel teulu o pa mor bwysig oedd pan oedd y cad yn dioddel gnensio. Nid dementia, yn ôl yn 2011, lle yn had diagnosis o multiple system atrophy. Cyflwr erchyll y greulon, erchyll o bryn, mi roedd pelled I ymenydd oedd yn hylid system nerfol yn marw. So yn faddol bas ar y gweled yn bwys, bob dim oedd I wrtho fo, a thyfiaeth ni. Oedd o'n methu symud, oedd o'n mopw siarad. Felly'n dian iawn I fewn yn y gweled, oedden ni'n gorfod cael peiriant fydda'n galluogi ni gyfathrebu am hart heb iddo siarad. Ac yn dian iawn I fewn i'r ymchwil, wnaethon ni fe ganfod na do na fi'n peiriant yn y Gymraeg. Mewn sefyllfa oedd yn y gwbl erchyll, beth bynnag, oedd gwrfod cwffio I gael rhywbeth yn y Gymraeg. Oedd o jyst yn erchyll ar ben bob dim ac yn rhywbeth na dyla yn ddiw unigolyn mewn bath wyled na unrhyw deulu ar ôl drwyddo fo. Ac dim just y ffaith nad oedd o ddim ar gael, oedden ni ryw radd am gallu derbyn nad oedd y dechnoleg ddim ar gael, ond oedd y matad bobl yn gwbl ddi-hyd ac yn sarcais bron bod nhw'n gwneud y fath ffys am rhywbeth. Oedd yn had erioed wedi siarad Saesneg, oedden ni'n sicr ddim wedi siarad Saesneg ar erioed. Oedd yna 8 o wirion banth I gyd o dan 16 oed. Oedd ddim yn medru siarad Saesneg. Felly, yn ei dyddiau ddisoedd ola, oedd disgwyl I ni gyfathrebu drwy'r Saesneg yn gwbl warthus ac anerbyniol. Mi wnaethon ni gwffio, nath yma nhw gwffio yn ei gafwyd beiriaid oedd yn rhyw fath o siarad Cymraeg, efo ambell un yn swnio fel ceg. Ond oedd hynny'n yn werthfawr. Ond un peth arall, adra oedd yn had, adra oedd eisio bod tan yr eilad dwytha. Felly gynnon ni wastad ofalwyr, nyrsys, doctoriaid yn galw. A oedd yn meddyg teulu ni yn wirioneddol arbennig. Oedd o'n galw bob wythnos. Oedd o'n dyn o'r iseldiroedd oedd wedi gysyr Gymraeg. Ac oedd y gwasanaeth yn yn had, pan oedd o'n gwybod na'r ddoctor yna oedd yn dod ato fo, yn allai ddim esonio fo, a dwi'n meddwl fedyneb am gyffred yr gwahaniaeth mewn I wneud tan rhywun o bosib yn y sefyllfa. Ond oedd o jyst yn gallu gyfo I ymlacio pan oedd o'n god I drafod ddiwedd bywyd, pethau erthus, pethau mawr, pethau oedd yn gwbl ofnus i'n had ac I ni fel teulu. Oedd o jyst yn gwneud gwahaniaeth bod o'n gallu wneud hynny drwy ddamiaeth. Felly, mae'n diolch ni I bobl fel yna yn andros o fawr, a dwi yn gobeithio drwy bethau fel hyn, na fydd ddim fydd deulu na unigolyn mewn gwylod yn mynd drwy unrhyw beth tebyg. Mae'r iaith Gymraeg yn rili bwysig. Diolch iawn, Mari. Diolch iawn am hwnna. Ac yn amlwg na profiad dydynol na I chi wedi bod trwyddo fel ti yn dangos beth o'n bwysig yw bod ni'n
creu gweithlu proffesiynol ac arbenigol sydd yn gallu cynnig gofal drwy gyfrwng y Cymraeg. A mae'r cynllun yma yn amlwg yn datblygu ymchwil, yn datblygu yn cyfraniad polisi, ond hefyd yn arwain at datblygiadau mewn darpariaeth, sydd hefyd yn arwain at feithrin y genhedlaeth nesaf o ymarferwyr mewn pob math o feysydd. Felly, i fod nôl at y panel, mae yna diffyn yn sôn wedi bod, chi wedi cyfeirio at chi'n gweddi meddys i bedwyr y gair impact. Pa werth bydd chi'n gweld yn dod mas o'r ymchwil chi'n cynhyrchu ac yn y blaen? A os gael gofyn ti hawel chi gilda o chi gyd yn eich tro falle, ble chi'n gweld, ddim wedi rhoi cyfle ti falle, sôn am beth o destun dy ymchwil i chi gynta, ond ti bod yn sôn rhywbeth am beth mae hynny wedi cyflawni yn di? Diolch. Felly, mae'r geomorffoleg oedd y maes i, neu yw y maes i, sef yr wyddor sydd yn astudio'r prosesau sydd yn ffurfio wyneb y ddeiar a'r ffurfiau hynny eu hunain, ac yn benodol edrych ar afonydd ac yn gynyddol falle arfordiroedd hefyd. Felly oedd yr ymchwil cychwynnol yn edrych ar pa mor gyflym mewn ffordd oedd afonydd Cymru yn erydu'r tir. A dwi'n cofio wneud chydig o waith maes yn yr orsedd ar Afon Alun yn agos i fynd yn un o'r safleoedd lle ni'n gweithio. Felly oedd e'n cynnwys lot o deithio gwmpas Cymru a arolygu afonydd a air fesur ac yn y blaen. A dyna'r llinyn sydd wedi bod trwy yn ymchwil ers hynny mewn ffordd yw edrych ar sut mae'r tirddwedd o'n gwmpas i'n newid a pa mor gyflym, gyda ambell i wiriad i feysydd eraill fel sut mae pobl wedi cofnodi llifogydd yn hanesyddol a sut mae cymunedau ac unigolion wedi ymdopi â llifogydd ac wedi ymwneud yn gymdeithasol neu yn ddiwylliannol gyda llifogydd ac erydiad a'r dirwedd sydd yn newid. Felly, dwi'n meddwl, Lwcs chi Cai yn sôn am bwysigrwydd newidiadau arfordirol, newidiadau i'r dirwedd yn mynd i fod yn digwydd yn amlach wrth i newid hinsawdd ddigwydd. Felly, dwi'n meddwl bod yr ymchwil i hunan yn bwysig yn ynny o beth. Felly, mae'r deall mwy ynglyn â sut mae'r tirwedd ni o gwmpas i'n newid, sut ydyn ni'n gallu ymdopi yna, sut ydyn ni'n addasu i hynna, a yn ffisegol, ond hefyd yn gymdeithasol ac yn bersonol, yn bwysig iawn. Ond dwi'n meddwl, o ran creu gweithlu falle yn y sector amgylcheddol sydd yn gallu trin a thrafod i gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg, yn enwedig falle yn y sector rheoleiddio neu gwmnioedd dŵr ac yn y blaen, neu pob math o feysydd ag gwir, lle mae pobl sy'n rheoli'r amgylchedd yn gorfod ymwneud gyda y gymdeithas, y cymunedau a'r faterion digon anodd. Dwi'n meddwl bod dwi ddim yr un peth â y sector feddygol, ond dwi'n meddwl bod e'n dal yn werthfawr iawn bod na weithlu proffesiynol sydd yn gallu ymwneud gyda'i gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd hwnna'n yn sicr yn un o'r resymau pam yn ogystal â eisiau wneud yr ymchwil, o'n i'n cael yn ysbrydoli i wneud yr ymchwil yn maes ddyrdydd, ond oedd cyfrannu at y prosiect yna o greu gweithlu gyfrwng Cymraeg a yn sicr yn gymhelliad hefyd. Bedwyr a Catrin, hefyd sôn am falle'r impact yn amlwg ddau yn y maes iechyd, sofal, wyddoniaeth, bwy wyddonol. Ges i brofiad diddorol, nawn ni dweud, yn ystod y ymchwiliaethu, wrth gwrs na Covid effeithio ar drywydd yr ymchwil, felly o rhaid i fi addasu. Mae hwnna'n rhywbeth cyn gysgu wrth wneud doethuriaeth sy'n byd yn mynd yn iawn. Felly mae rhaid i chi gynllunio o flaen llaw. A fi credu, yr impact, y traw effaith mwyaf perthnasol yw yn ytrach na creu cyffuriau, nid falle cael y cyffur ar diwedd, cael y canlyniad yna, ond gallu cyfiawnhau peidio dilyn trywydd yn y dyfodol hefyd. Mae hwnna'r un mor bwysig
achos chi'n arbed egni amser ymdrech ymchwilwyr eraill hefyd. Ac o feddwl bod dros 95% o prosiectau darganfod cyffuriau yn methu ar rhyw bwynt, oedd hwnna'n rhywbeth yn seriously, oedd yn neud i deimlo lot well, Ie, nid falle fi o ddal rai, ond mae hwnna'n rhywbeth arall sy'n ddysgu drwy'n neud y doethuriaeth, yw y cynnyrth terfynol yna, nid o cyffur, nid beth i'n greu, nid y canlyniadau chi i gael yw y cynnyrth terfynol, ond chi fel ymchwilydd, chi yw y canlyniad, a'r rhyw peth pwysica sy'n dod allan o'r ymchwil yna pen draw, achos chi'n dysgu gymaint drwy'n neud, chi'n dysgu cyfiawnhau penderfyniadau, chi'n dysgu sut mae addasu, chi'n dysgu felly sut mae rheoli perthnasau gyda'r goruchwyliwr, cydweithwyr ac yn y blaen, pethau sydd ddim cweit falle cael ei dysgu i chi, ar lafar os yn rhywbeth chi'n dysgu drwy brofiad. Felly oedd hwnna'n draw effaith falle personol, nes i gael allan o'r doethuriaeth. Ond o ran falle traw effaith ehangach, wel mae potensial gyda unrhyw falle gyffur neu brosiect datblygu cyffuriau i gael i greu gan gwmni gwerthu i gwmnïau ffarmacolegol wedyn, er mwyn datblygu nhw hesach. Felly mae embargo ar hyn o bryd ar ddymchwil sy'n cael bleid popeth yn dda, ond ie, mae hwnna'n rhywbeth arall sydd yn gallu dod allan o prosiectau fel yna wedyn, felly ie, y trawedau positif a'r dioddefwyr y glywed ac yn o blaen, a gwybod bod chi'n chwarae rhan bach, mae hwnna'n beth werthfawr iawn. A soniais i gynnau gwir i gwir am y ffaith bod ti'n rhan o dîm ehangach o dan oruchwyliau ac Simon Ward, a fi'n siŵr bod nifer ohono ni wedi gweld yr adroddiadau newyddion diweddar bod Simon wedi denu lot fawr o arian ymchwil ychwanegol yn diweddar i'w blwstfyngau ti. Ond beth sydd yn nodedig i'n credu am y tîm mae Simon wedi castio i gwmpas yw cynifer ohonyn nhw, gyda siaradwyr Cymraeg, nifer ohonyn nhw gyda llaw yn cael ei nodi gan y coleg. Ond mae'r ymchwil yna sydd yn wirioneddol yn flaengar torri tir newydd, lot o'n yn digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg, sydd yn anhygoel, ynddo fe? A peth arall sydd wedi digwydd o ganlyniad yw'r gyda ymchwil oedd yn digwydd yng Nghaerdydd drwy sefydliad o ganfod meddyginiaethau yw mae cwmni spin-out wedi cael ei lansio nawr, Draig Therapeutics. Felly'n amlwg mae'r cysylltiad Cymreig yna yn deillio o'r gwaith ymchwil sydd wedi cael ei wneud yn Mhrifysgol Caerdydd. Da iawn. Gai trigo lan ar pwynt oedd Bedwyr wedi nodi fyna wrth fynd o'r ti Catrin, o ran y datblygiad unigolyn, a pa sgiliau ti teimlo ti wedi dysgu a wedi datblygu yn ystod y gyfnod yn neud y PhD, a gobeithio bod y coleg wedi chwarae rhan bach yn hynny yn yr rhaglen siliau ni'n darparu i chi ac yn y blaen. Do, bendant. Gan nad oedd ni wedi bod mewn addysg ers ambell i flwyddyn, roedd mynd yn ôl yn teimlo yn sialens fawr, ac roedd o'r cyrsiau roedd o'r Coleg Cymraeg yn darparu yn rhoi hyder personol i fi ddweud, dwi'n gallu gwneud PhD, rydw i ddim allan yn hyrau i, ond hefyd yn rhoi y sgiliau oedd angen i allu gwneud y gwaith. Felly, oedd cael yr cyfarthrebiad yna a'r cefnogaeth, a ddim jyst yn y cychwyn, ond drwy gyfnod Covid, tamas pob peth ar-lein, a wedyn dod yn ôl at ein gilydd i'r cynadleddau a cael cyfleon fel hyn i siarad yn gyhoeddus. Mae'r nifer o siliau wedi adeiladu blwyddyn ar flwyddyn, a mae hynny wedi bod yn werthfawr, yn meddwl bod fi'n gallu wneud y fath beth, a dwi'n hynod o falch o hynny. A wy'n cofio Catrin rhoi papur i llynedd neu blwyddyn cynt oedd e'n y gynhadledd ymchwil a oedd e'n bapur arbennig o dda. Fi'n siŵr bod sawl wedi clywed y papur yn critysio hynny. Ac os nag o'ch chi na, mae dal i bod ar bord y coleg. Mae'n sefydlwch chi am cynhadledd ymchwil 2023 fi credu felly oedd e. Dde'r cadra, o dias. I yn dim ond ein awd e. Felly, mae cyfathrebu'r ymchwil yn amlwg hefyd yn beth pwysig iawn, a ti wedi sôn am y gynhadledd yn fyna. Mae cael cyhoeddi'r ymchwil hefyd yn bwysig yn dweud Hywel, a un
Wel, un prosiect mae coleg hefyd wedi bod yn ymwneud ag ers blynyddoedd mowr sydd yn cael ei arwen gan Brifysgol Aberystwyth ers y Dyffryn Deg i dwi'n wir, yw prosiect Gwerddon, sy'n dod ni gyfnodoli'n academeg, hollol unigryw, ac os bod e'n amlysgydwythol, ond yn gyfrwng Cymraeg. Chi eisiau sôn am hwnnw, beth sy'n wedi solygu? Mae Gwerddon yn un o'r pethau dwi'n teimlo'n feintiedig iawn i fod yn ddwm a hieg ar y gwir. Mae'r ysgoloriaeth ymchwil wedi agor y drws i gymaint o bethau dwi'n teimlo'n yn fraint. So, addysgu myfyrwyr, dweud modiwlau newydd a gwneud yr ymchwil, ond hefyd, trio eich cyfrannu at ddatblygu Gwerddon. A fel chi'n gweud, mae Gwerddon dan olygyddiaeth athro Anwen Jones ar hyn o bryd, ers nifer o blynyddoedd bellach. Wedi bod yn rhywbeth wedi mwynhau yn ofnadwy. Fel chi'n gweud, mae'n amlysgyblaethol, mae fe'n gyfnodolyn sydd yn gymwys ar gyfer yr fframwaith rhagoriaeth ymchwil. Mae'n gyfnodolyn sydd yn rhedeg yn union yr un prosesau arfarnu trwy waith academygau eraill ac unrhyw gyfnodolyn rhyngwladol arall. A mae gallu gweld yr ystod o bynciau sydd wedi cael eu cyhoeddi yn Gwerddon dros y blynyddoedd diwethaf wedi bod yn wych. A mae llawer o yna, trwy deiliad yr ysgoloriaethau. A mae hwnna wedi bod yn wych gweld datblygiad y gyfnodolyn, ynddo fe? Dwi'n mwyn gwybod sawl rhifin, bobl sy'n gwybod yn well ni, sawl rhifin sydd wedi bod yn y gynulleidfa erbyn hyn. Ond mae'n wych gweld bod yna gymaint o rwydfrydedd ynddo fe, a bod y gyfnodolyn yn cael i ystyried fel rhywbeth sydd yn gymwys ar gyfer y rep. A bod yn chwil gwreiddiol mewn ystod o feisydd yn cael ei cyhoeddi ynddo fe. A wedyn mae Gwerddon fach hefyd yn gysylltiedig gyda golwg 365 yn gyfle i bobl falle i gyhoeddi erthyglau byrrach, i ddenu pobl at ymchwil swyddog Gymraeg, i roi cyfle i bobl falle sydd ddim yn sydd eisiau cyfle i sgwennu rhywbeth byrrach i ddechrau cyn rhoi rhywbeth mwy estynedig yn Gwerddon, ond hefyd yn gyfle i ddenu pobl at ysgrifennu academaidd trwy gyfrwng y Gymraeg yn ogystal. Felly, os oes yna bobl sydd â diddordeb mewn cyfrannu i neu at Gwerddon fath neu Gwerddon, sy'n ni'n annog chi i gysylltu. A prawn yma, dyn ni'n mynd i fod yn cyhoeddi gobr Gwerddon, sydd erthygolore dros y 2 flynedd diwethaf. A mae wedi cael edrych dros y holl amrywiaeth sydd cael ei cyhoeddi dros y 2 flynedd diwethaf. Wedi bod mae'n brofiad gwych, ac mae gymaint o gyfoeth o ddealltwriaeth newydd, fel bedwyr yn sôn, chwilfrydedd, ynddo fe? Dwi'n meddwl bod yna'n gyrru llawer iawn am chwil, a mae'r chwilfrydedd yna i weld yn yr erthyglau yn Gwerddon. A dwi'n defnyddio iawn fyna, diolch fawr iawn ti Hywel, chi yn atgoffa ni am 3 o'r gloch fawr yma, dewch nôl at stondin y coleg, mi fydd gyda ni gystadleuau 3 munud yn ogystal â dyfarnu gwobr Gwerddon. A fi'n credu bod fi'n iawn i weid mawr i gyhoeddon ni'r canfed erthygl o Gwerddon yn dod. 50 blynedd nôl i fan hyn, felly mae yna sawl un arall wedi goeddi ers hynny. Felly, dys yw'r holl ffaith ymchwil sydd yn digwydd ar draws y sector cyfan yng Nghymru, a weithiau tu hwnt i Gymru hefyd. Felly, ddoi at y cwestiwn ola, i'r cynnerwyr i gyd. A gofyn i chi, beth yw'r cynlluniau ar gyfer y dyfodol? Beth yw'r cynllun a beth yw'ch gobeithion chi ar gyfer y dyfodol? Ni lle chi'n bersonol neu ar gyfer ymchwil trwy gyfrwng Gymraeg sef Hilaris? Eisiau mynd gyda Bedwyr? Ie, wel, yna diolch yn fawr, mae cwestiwn dwys i offen. Ie, mae fe'n... I fod yn gwybod onest, sa'n siŵr. Ni'n creu mwyn am beth iawn i ni bod yn agored i'r unrhyw gyfleoedd fydd yn dod ar ein traws. Ni'n creu... Mae gwneud dweithio yn agor gymaint o gwsau. Dwi wedi cymryd tro bach yn anusgwyl ar ôl goffen yn doethuriaeth. Ond ogystal o bod yn swyddog cangen y Coleg yn Brifysgol Met Caerdydd, dwi hefyd yn cyflwyno rhaglen deledu i blant. Yn pwy sut pam. Rhaglen wyddonol i natur yw hi,
A mae hwnna yn gyfreid i barhau i yn y sgilio gyfathebu gwyddonol, so mae gyda cynulleidfa ifanc. Dwi wrth y modd yn ei wneud, felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n ni'n hoff o barhau i wneud. Ac falle dwi ddim yr un math o waith bod mewn cwpl gwyntyllu mewn labordy, mae fe dal yn waith pwysig achos drwy ystodoli genhedlaeth newydd o ymchwilwyr neu gwyddonwyr, mae angen cael tanio mae'n cael sbardyn yn dwle, a wedyn lle gwell i wneud yna drwy gyfrwng y Gymraeg ar y teledu ar y sgrin. A mae fe'n rhywbeth dwi'n cael lot o bleser yn gweld lle wynebau ifanc mae'r switch yn mynd yn ei ymenydd o'n a fi deall nawr, neu, pam mae hwnna'n digwydd o lle? So mae hwnna i fi, fi'n hoff o. So felly dyna beth sy'n nesaf gyda fi. Ond o ran yr ymchwil ac yn y ban, pwy oer, mae wastad cyfle lawr y lôn i ddychwelyd at yno, ond bod hyn o bryd dyna beth fi'n hoff o'n ei. Da iawn, mae hwnna'n ateb arbennig o dda, gwir i gwir, a wy'n hoffi'r syniad na o danio'r chwilfrydedd, y chwilfrydedd fe ti'n sôn amdano, mor bwysig i ti'n dod at ymchwil dy hunan. A syniad na o dy bedwyrs fach yn ddirig yn oedd yna'n codi ofon. Catrin, be oedd ti? Yn bersonol, gorffen y PhD. Yn bendant, a parhau fod yn disbrau. A wedyn, os o'n i'n gobeithio yn y dyfodol, gallu defnyddio rhywfaint o'r tystiolaeth a'i gyfraniad yr hyn sy'n mynd ymlaen yn y bwrdd iechyd yn barod i allu cadarnhau bod y Gymraeg yn weledol o fewn gofal mamolaeth a bod o yn gyfle ac yn gynnig fel mae Malfion Poen a fel mae lle gemi yn gynnig, bod iaith yn gynnig hefyd. Eto, ateb arbennig o dda, diolch iawn ti am hwnna, a fi'n ni'n trafod ystum bod ti'n dod mewn ar y dapfe yn nod i'w cyflwyno prithaf yn yr hydre, felly tro dyfyniadau ti ar gyfer hwnna. A Hywel? Ie, fi'n credu mae gyfnod, fel i'n gwybod, mae'n gyfnod o newid mawr mewn prifysgolion ar hyn o bryd. Felly dwi'n meddwl mae sicrhau bod yr ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg yn dal i bod yn addas ac yn denu myfyrwyr ac yn darparu ar gyfer y myfyrwyr sy'n eisiau astudio deddf y gyfrwng y Gymraeg un o'r prif blaenoriaethau ar hyn o bryd. A wedyn mae 'na restr o ryw 5 neu 6 erthygl mae'n rhaid i fi gyhoeddi os yw'n gyfri cyn o fewn y 10 mlynedd nesaf. Mae'n cymryd amser i gyhoeddi erthyglau, felly dwi wedi cyrraedd y stage dwi'n gorfod blaenoriaethu y 5 beth sy'n gorfod gorffen o fewn 10 mlynedd. Felly mae'r un mae'n restr gyda fi, dwi'n meddwl. Gweithio ar hynny. Bod yn mynd da gyfer benni, a fi'n gwybod bod lot o hir newydd ati yn y tan, felly diolch yn iawn am yr ateb na i rif. Felly, diolch yn iawn i'w trio yn oll am y cyfraniadau prawn na, neu'n bore na. Dwi dal yn bore ni, na, mae'n hawn y funud. O ran cynllunio'r coleg ar gyfer y cynllun ysgoloriaethau ymchwil, wy'n siŵr bydd pawb ohonoch chi fan hyn heddi yn cytuno bod hwn yn gynllun eithriadol o werthfawr, mae'n eithriadol o bwysig hefyd, ar gyfer datblygu'r genhedlaeth nesaf o ymchwilwyr a hefyd academyddion sy'n mynd mlaen i swyddi dylithio. A dyna pam y gwir y manifesto'r coleg ar gyfer etholiadau Senedd 2026, mae yn bwriad gyda ni alw am ragor o fuddsoddiad mewn cynlluniau union fel hyn y geir i gwir. Fel bod ni yn datblygu'r genhedlaeth nesaf eto ar gyfer y dyfodol. Felly, penblwydd hapus iawn i'r cynllun ysgoloriaethau ymchwil. Diolch yn iawn eto i chi tri am y cyfyniadau. Diolch i chi gyd am dod pnawn 'ma, ac ymlaen i fi gymuned nesaf. Diolch yn fawr.